Selamat siang pemirsa, balik lagi bersama aku, Cek Ebi, dalam acara Kejar. Payu nak nyajike berita kriminal sekitar Kota Palembang, Rabu 16 Desember, dengat lagi tahun baru. Inilah Lejar selengkapnya. SL, warga Kemang Bejalu, anaknye Cik Etek, sudah ngaduke ke Polres Sungai Kubu, dikarenoke budak Rajawali main layangan, sehinggo korban ngalami luko berat di leher bagian kanan. Mak mano cerito selengkapnyo? Payu kito selik. Ui, ado-ado bae budak main layangan ini. Malang nian nasib Soleh, warga Dusun Kemang Bejalu, Kecamatan Tanjung Atop, hampir putus lehernyo oleh kareno budak galak main layangan di lapangan Rajawali. Motor, caro motor dak katek. Nah, jadi pas sore-sore tu, Pak, aku tu besepeda, Pak, nah, ngebut, Pak. Namonyo hari nak serak maghrib, Pak. Jadi agak ngebut, aku takut keno cari mek aku, Pak. Ngebut tu aku dak inget-inget lagi, Pak. Nah, namonyo mato agak-agak kabur, Pak. Jadi ado tali, Pak, tali. Tebilet, Pak. Budak gawe, budak main layangan ni, nah. Oh, sampe tebilet di leher ni, Pak. Aku ni, Pak, mak mano, Pak? Memang dari kecik kan, Pak, aku ni dak pantes, Pak, hidup. Aku pas waktu terakhir dulu, pas lahir itu kan, telilit tali pusat, Pak. Nah, entak besak ini kan, umur lah nak 31 tahun ini, telilit tali layang pulo. Idak, bukannyo apo, kejadiannyo tu di mano? Kejadian sini, Pak, nah, di lapangan ni, nah, Pak. Ya, lapangan apo namonyo? Lapangan Rajawali, nah. Sore-sore, nah, di situ main layangan. Pas itu, Pak, aku jalan tu pas nyampak entak telilit tali layang ni, ngekek galo, Pak, wong tau katek, Pak, nak nolong aku, Pak. Emang kejem nian, Pak. Untuk kelanjutannyo mak mano jadi? Jadi, yo, mau nggak mau, Pak, aku nak balas dendam ya, Pak, aku, Pak. Aku dak do nak penjara budak itu, dak do aku. Aku nak balas dendam, aku nak main bandelan bae, Pak, samo dio, Pak. Iyo, siapo yang menang, iyo. Nak balas dendam nian aku, gerem nian aku. Main bandelan samo dio, Pak. Aku minta temu nian samo budak-budak itu, Pak. Oke, oke, ya. Kito ni, kito lanjut, tindak lanjut ya ini kasus ini. Iyo, Pak. Mak ini hari, pelaku lah sudah diinterogasi oleh nak tau cak mano pacak kejadian malu-maluke cak ini. Memang budak tu lah memang ngebut-ngebut kan, mau sepeda tu. Nah, jadi kamu dak nolongi dio apo cak mano? Yo, cak mano lah, Pak? Respon pertamo pasti ketawo dulu lah, ngakak dulu lah. Ya, aku jugo sempet ketawo denger pas pengaduan korban itu kan. Kan lucu kan itu kan. Untung budak tu dak mati. Jadi, cak mano kamu setelah kamu ketawo itu, kamu tolongi dak? Yo, berhubung budak tu memang sengak kan, Pak. Amat dosa, Pak. Nah, jadi budak ni dak seneng, budak ni ceritonyo, budak korban tadi kan. Nah, korban tadi nak minta temui dengan kamu. Katonyo dio nak balas dendam. Cak mano lah? Yo, dio kendak dio lah, Pak. Mak itu. Ya, men dio desir payu. Nah, sudah kagek. Ini tim kami kagek nemui dengan korban ni, samo kamu ni. Cak mano? Payu, jangan dak jadian. Ya sudah. Cak itu bae. Payu. Oke, terima kasih. Selaku emek korban, sudah dak sanggup lagi untuk ngidupke anaknyo yang nak main selot bae. Jadi, kendaklah dio nak mak mano caronyo. Jadi cak mano, Bik? Bibik ni selaku wong tuonyo korban ni. Yo, cak mano ye? Aku tu dak kolu jingok anak aku dicak itu ke, yo. Yo, jadi cak mano? Yo, terserahlah dio, dio nak balas dendam apo mak mano ye. Aku dak do nyemening kepala aku mesak ke anak aku tu, yo. Galak gawe nak bebala bae gawe. Jadi terserahlah dio nak mati dio begi segalo. Iyo, dio anak boleh ngembekan jugo, bejolah dio segalo dio. Kini korban samo pelaku sudah ngaduke kendak untuk main bandelan demi males dendem. Dari warga setempat, Kertapati Pelajo, Yati Menor, Pel TV. Makasih pemirsa, itulah berita yang bisa kami sajikan hari ini. Aku, Cek Ebi, yang ngucapke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.